torfóttu zanar salam. Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir óiyi onorar uggwá bái Uki Mong, aijja ARMB TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 20 tarík, 4 mac, 2025. Aijjar hóbor loiyóre onorar muúntu arekbar házir óiyi. Aijja kissú Bangladecór modé íngila dhoóñr dhoóñr dec ókkolóttu dhoóñr dhoóñr manúic ókkol Dhákar modé, Bangladecór Dhákar modé dhakthor ín loiyóre hotábattára hoiyé de ínor babote hoiyúm. Ar yar babote íngila Arkanor modé zibá niki íngila terrorist Mog bagir íngila zibá zimmadar asé, zibá Thwe Min Naing asé, gurusuda, ítar babote ar íte Bangladecóre ki ki hoiyé de, ínor babote hotábattára hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé Mog bagiye becá-becí Ruáinggare íngila jenosaid gorónor zoriya 2024 sálot íngila becá-becí ar becá zulum ottasar goijjé, becá-becí manúic ókkol mari félaiyé de, ínor abas honóikka tuillé de yó nái. Kintu kiyólla hoilé duniyar modé loór modé íngila Mog bagiye zulum goijjé de, ítara e decótta Mog noói baade oinno oinno decóttu Mog aní baade Ruáinggar uore dui lombor jenosaid goijjé de boilde Mog bagi Thwe Min Nainge. Aró ítar torfóttun íngila Ruáinggare becá-becí íngila kessú bálai dahái, kessú hóraf dahár, ar íngila Ruáingga gunore íngila dóri dóri loizai mari féler hoódde farar modé kessú manúic ókkole añárar ARMP modé hóbor zanaiyé de yó asé. Aró kiyólla buli hoilé, ziín niki íngila Mog bagi hoóde íte íngila becá-becí ziín niki fúos ókkol ainné de asé, íte becá-becí íngila kessú decór modé íngila Indiyar modé ziín niki íngila Bandorbonor zibá niki Bil Bahadure hoó, ítar loiyóre miliyóre ar íngila ziín niki NUG saport loiyóre ar íngila PDF or saport loiyóre ar military saport loiyóre Arkanor bútore íngila Mog Ruáinggare Arkanottú hótom gorí baade Ruáinggare íngila Bangladecór modé duñrai di baade ítara oinno oinno dec ókkolottún íngila Mog ókkol aní ei Arkan hoóde yíanore ítara Mogor dec banaibálla buliyóre tará zibá niki folosí dó ar ítara becá plan goijjé, íba ítara moksód hásil gorí faribóu buli hoiyóre kessú ítara Mog ókkole íngila hoódde TikTokot, YouTubeot, Telegram modé leikké de éntu zana giyé. Aró íngila Mog bagir torfóttu íngila dhoóñr dhoóñr oinno oinno zaga ókkolor manúic ókkol loiyóre ítarar torfóttun íngila zibá niki Thwe Min Naing asé, íte íngila becá-becí hoódde aññí Ruáinggare repatriation goríyum. Ar íngila ziín niki Arkanor bútore Musolman asé, ítarare íngila añárar zingila zeto dhilla zate zingila goríyore solafira gorí fare, íngila Arkanor bútore azadi goríyore íngila añárar Mog bagi ókkole Ruáinggare Bangladecóttu repatriation goríyum. Eén hoiyóre zasé íngila Thwe Min Nainge yó hoiyé de asé. Ar yar babote ziín niki íngila Mog bagi hoódde ziín niki íngila Bangladecór hókumotoré dorhás goijjíl de yíanor modé ítara aró bar ítara añcthuwán corot diyé de éntu Bangladecóre íngila tinnán ítara mani dóijje. Ar gín ehón Mog bagiye hámaha zibá niki íngila aró sur membor zibá niki Ayub asé, Dil Muhammod asé, ítare dóri diya foribó. Ar íngila ziín niki íngila ARSA r commander ókkol, chief ókkolore tuáñrattu dóri diya foribó. Ar íngila Islam Mahazor zimmadar ókkolore yó tuáñrattu dóri diya foribó buli hoiyóre Mog bagiye kessú statement leki íngila Bangladecór hókumotoré foóñsail de asé. Étolla buliyóre aziya e thaimor modé becá-becí íngila kessú Mog ókkol Bandorbonor modé íngila Naikkensori ar ziín niki íngila Mogor zaga ókkol asé de asé, ínor modé ítara eriya nationality card faiba de Bormar modé íngila faibálla íngila Moge kucíc gorér. Ar ítara ehón ziín niki íngila Bandorbonor faári ókkol ela goijjé de asé, íngila ziín elaka modé íngila ziín niki ítarar torfóttu becá-becí suro saman ókkol, hátiyar ókkol toiyari goijjé, kiyólla toiyari gorédde yían ebala añára buzí sailé. Tará Arkanottú zettór modé manúic ókkol fúlai félaibó de asé, ítara zettór modé Arkanottú manúic zetó hótom gorí félaibó, yar baade amata cúru goríbo de honnán Citang loti Ingila Tenaf foijjonto ítara dohól goríbolla program goijjé. Aró kiyólla ítarar torfóttu naijjó ingila ziín niki Arkan sáf goijjé no de yíanolla bóli ítara Bangladecór modé honó hámla nogorédde yíano dahá zar. Kintu muúmikká ingila Bangladece nobuzédde, kintu Mog iíne de añárar decór modé fítana goríbolla bóli aró duu gorédde bóli hoiyóre ítara nosár. Ítara muúmikká báfi nosár, kintu Ruáingga hóraf, Ruáingga hóraf, Ruáingga hóraf de noó. Ziín niki tuáñrar uore ehón ekdin solibóu de, kiyólla hoilé Mog hoó de iínoré Bangladecór maincé becá-becí bála táijje. Toi zettór moto ingila muúmikká ingila óibo de dahá zar, yá Bangladecór maincé yó ki hoór, Mog bagi hoó de iíne Citán lóti dohól goríbolla tará fossil loiyé, tará mani toiyari loiyé. Eén hoiré zasé ingila kessú Mogor midiyar modé lekédde, ar ingila kessú Bangladecór midiya ókkole hoói aiyédde yíano zanai giyé. Zibá ingila Bangladecór torfóttun ingila Abu Ammar Jununi ítara ancto nozor manúicoré ingila arrest goríyoré bondi gorí laikké, zibá niki Ruáinggar freedom fighter, zibá niki Ataullah asé, ibáre ingila dóriyoré ar ibáre bondó gorí laikké yíanolla bóliyoré. Ar Arkanor bútore Mog bagiye ehón hotá hoitó yó cúzuk faiyé dé, ingila ARSAr commander zibá niki zimmadar asé ibáre dóijje, ar ingila aró Surdil Muhammod hoó de ibáre dóribollá, ar Islam Mahasor ingila zibá niki Nobi Husen asé ítararé dóri diya foribó bóli hoiyóre Mog bagiye ziyán hotá yían hoiyé, yíanor modé kiyólla joldittú joldi Bangladecór honó hóti nogoré, Bangladecór onora VDP wagera Abbas Ataullaye ki hoiyé de yían onora fúinno, kiyólla hoilé íbaye nizor decólla uiththé de, nizor decór modé azadi loibollá juddó hoó de ibáre ingila hár decór modé soler. Moge ingila Ruáinggare genocide goijjé de yíanolla bóli, Moge zulum bonno gorédde yíanolla bóli hoóre, ziín niki ingila Ruáinggar bútottu hátiyar dóijje de fati ókkol, zetuwa fati uiththé etuwa beggúnoré ar ítara ettefak óiye zodi ingila Mog loiyóre larái goittó, kintu Arkanor mutore etodin ingila refugee-ttu wafes farai giyó faittúm. Ar ingila becá-becí ingila ziín niki ingila kemor bútore becá-becí ingila kessú sontaras ókkol ingila manúic ókkol dóri dóri loi giyé hoódde yíano zanai giyé, ziyán niki Camp 7 or modé ingila uggúa Hámida uggúa maiyafua íbaré aziya 4-5 dinor, 5 din óiye de íbaré dóri loizai, Malaysia loizai moire Cábordiyar modé bondo gorí laikké, kintu bondo gorí laikké de íbaré, kintu kingilla thiañ foicá di no fare de yíanolla bóli, ar íbaré bondo gorí laikké, maa babolla hotábattára hoitó de 5 lak thiañ diya foré, thiañ 5 lak thiañ dilé maiyafuaré wafes bafmaré de féle, zodi thiañ 5 lak no de dói tákile bafmaré no dibó bóli hoiyóre ítara dhahait fathi ókkole hoódde yían zana zar. Ar kemor bútore ingila beggún ettefak óiyoré ingila ekbar ekbar ali hásorot no goríyoré beggún ek óiyoré asé. Arkanor bútore ingila juan bura onora fottí zon gór gór ingila rediyo, kiyólla hoilé Arkanor modé onora buzí farar kessú Mog bagi ki hálot gorédde onora dekór. Te joldittú joldi onora añárar hotáre fúniyoré ingila becá-becí ingila Bangladecór modé ziín niki Mog ókkol asé, ítara becá-becí ingila kucíc gorédde Ruáinggare Arkanottú hótom goríbollá. Ar yar babote ziín niki ingila kessú Bandorbonor éntu, Cábordiyar éntu kessú Mog ókkole ar ingila malfottor ókkol sisbi Bangladecór modé fargarar, ar ingila Bangladecóttu Mogolla háiddo loizar, ar ítarallá ingila 280 lak thiañr foijjonto, zibá niki Arifullah, íbaye ingila Bandorbonor éntu Mog bagir fucák ókkol ingila bossa bossa fargaraiyé de, íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé, kintu ki ítara honó e decítta Mog no, iín de asé baáttu aiccé bóli hoiyóre, ítarar torfóttu antas goríyoré añáráre ingila hóbor zanaiyé de yó asé. Étella hoóidde Ruáingga yó Mog bagir fúañti asé, Mog bagi ókkole ziyán hoó yían Ruáingga Mog ziín asé, ítara de asé, ar fablik asé de iínor uore hámla de dómki de de, yíano zanai giyé. Ar ingila becá-becí kiyólla hoilé Ruáingga koumor hodún becá-becí ingila matáwala ziín niki asé, ítara yó de Arkan hoó de yían azadi no saá, ar ítara Mog bagi loiyóre miliyóre ham goittó saá de, íin hon torika loiyóre mile, ar ziín niki ingila dhoóñr dhoóñr ingila ziín hodún oinno oinno decór modé bolot ókkol asé, ítara becá-becí ingila kessú Ruáinggar hálaf goríyoré, Ruáinggar átiyar dóijje de iín de asé terrorist bóli hoiyóre ziín niki ingila dhakedde asé, iínor gal sai fóñça diyóre ítara muk iín asíl ówa foittó, ar ingila Moge ehón ze planning goijjé, onora só buzí só hálot Moge ki gorédde, ar Bangladecór bái endilla duahari goríba, hámicá omingila Ruáingalla ek abas diyóre Arkanor bútore zeén ene firi wafes Arkanor bútore zai fare fán goríyoré, tará yó Bangladecór torfóttun beca beci kucíc gorér. Ar éngila zonogone beca beci éngila ar kemor bútore éngila ziín niki Ruáingga Mok asé, ítarallá honó ham nogoríbolla bóliyoré kessú báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Aijja hóbor eddúr, añára hóbor saidé énnollá beca beci cúkuriya. Assalam.